Selâm aleyküm sevimli balaçıqlar! Miss Karaçül kanalına ve Aliye ocanıñ derslerine hoş keldiñiz! Bu dersimizde onluq ve birliklerni ögrenecekmiz. Birliklerden başlayıq. Bir. Bir qarındaş, bir birlik. Bir, eki. Eki qarındaş, eki birlik. Bir, eki, üç. Üç qarandaş, üç birlik. Bir, eki, üç, dört. Dört qarandaş, dört birlik. Bir, eki, üç, dört, beş. Beş qarandaş, beş birlik. Bir, eki, üç, dört, beş, altı. Qarandaş, altı birlik. Bir, eki, üç, dört, beş, altı, yedi. Qarandaş, yedi birlik. Bir, eki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, qarandaş, sekiz birlik. Körgeniñiz kibi, bularnıñ episi birer dane birlik. Bir birlik, eki birlik, üç birlik, dört birlik, beş birlik, altı birlik, yedi birlik, sekiz birlik, doquz birlik. Doquzdan soñra kelgen sayımız ondır, balacıqlar. On dane birlik oldığı zaman, olar bir-birine qoşulıp, bir onluq meydanğa ketireler. On dane birlikni qoştığımda, menim bir onluğım olur. Qaç dane onluq bar, balacıqlar? Doğru, bir onluq bar. Bu onluq qaç birlikten ibaret? Bir onluğın içinde on dane birlik bardır. Eki onluğın içinde 20 dane birlik bardır. Üç onluğın içinde 30 dane birlik bardır. Dört onluğın içinde 40 dane birlik bardır. Beş onluğın ise içinde qaç dane birlik bar, balacaqlar? Doğru, 50 dane birlik bardır. Ya altı onluğın içinde qaç dane birlik bar? Doğru, altı onluğın içinde. 60 dane birlik bardır. Ya yedi onluğın içinde qaç birlik bardır, balacaqlar? Doğru, yedi onluğın içinde 70 dane birlik bardır. Yani 70 birlik yedi ya da yedi onluq demektir. Ya sekiz onluğın içinde qaç tane birlik bar? Doğru, sekiz onluğın içinde 80 dane birlik bardır. Doquz onluğın içinde ise 90 birlik bardır. On onluğın içinde ise, balacaqlar, qaç tane birlik bar? Ebet, doğru, on onluğın içinde 100 tane birlik bardır. İşte, sayğılı dostlar, sayğılı balacıqlar, bu dersimizde biz onluq ve birliklerni ögrendimiz. Sağlıqnen qalın, balacıqlar! Kanalımıza yazılmağa ve videolarımıznı begenmege unutmañız, lütfen. Körüşkence!